Шагьдагъ. Лезги эстрададин чубарук. Шагьдагъ. Лезги эстрададин экв. Шагьдагъ. Лезги эстрададин сад лагьай чин. Зуьлфигаров Видади, Низаметдинан хва, 1949 лагьай йисуз Гуьндуьзкъала хуьре дидедиз хьана. 1965, 1973 лагьай йисара хуьруьн муьжуьд йисан мектеб куьтягьна. 1974, 1976 лагьай йисара Бакуда пеше мектеб, гьакӀни кларнетдин курсара кӀелна. 1977, 77 лагьай йисара аскервиле хьана. 1980 лагьай йисуз Магьачкъала шегьерда культпросвет училищедин хоррин дирижёр факультетда кӀелуник катна. Дагъустандин чӀехи композиторар тир Сейфулла Керимов, Мегьамед Гьуьсейнов, Омар Аюбов ва Асеф Мегьмановай уьмуьрдинни музыкадин тарсар къачуна. 1981 лагьай йисуз Кьусар райондин Гуьндуьзкъала хуьруьн культурадин кӀвале кӀвалахал акъвазна. 1982 лагьай йисалай Ашукь Нуьсретан Самур ансамблдихъ галаз Азербайжандани Дагъустанда гастролра хьана. 1984 лагьай йисуз хуьруьн культурадин кӀвале Шагьдагъ вокал-инструментал ансамбл арадал гъана ва къенин йикъалдини а ансамблдиз регьбервалзава. Етим Эмин, Хуьруькь Тагьир, Элирза Саидов, Лезги Нямет, Забит Ризванов, Фейзуддин Нагъиев, Гилал Аскеров, Сейидмет Самуридин гафариз кхьенвай гзаф манияр Магьачкъаладин радиогунугрин худсоветди кьабулна ва са бязи макьамар радиогунугрин къизил фондуна гьатнава. 1987 лагьай йисуз ЦӀуру Союздин кьвед лагьай халкьдин туькӀуьрунрин фестивалдин лауреатдин дипломдиз лайих хьайи Шагьдагъдиз гьа йисуз республикадин халкь коллектив тӀварни гана. 1988 лагьай йисуз Баку шегьерда кьиле фейи Польшадин мани фестивалда, 1990 лагьай йисуз Кьусар шегьерда кьиле фейи Dostluğumuz birlikdedir, 1991 лагьай йисуз Магьачкъалада кьиле фейи Шарвили фестивалра авур агалкьунри, Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Тюмень ва маса шегьерра, гьакӀни 90 лагьай йисара Къарабагъда фейи дяведа азербайжан аскеррин вилик кьиле фейи концертри ансамблдин хатур кӀанибурун кьадар мадни пара авуна. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дихъ яб акалзвайбур. Къе чна Алам ТВ-дин нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи мугьман Шагьдагъ вокал-инструментал ансамблдин регьбер, композитор Видади Зульфикъаров я. Видади муаллим, и чӀаван хийирар, жи гунугдиз цуьн атурай, рагъ атурай. Фадлай акунватӀа, вушар цуьн, гьикӀ я цуьн? Сагъ, фадлай тукӀунтӀани, фад-фадтӀани кӀанзава, ки фад-фад акван. Къенин юкъуз чаз килигзавай гьар са касдин за чан сагъвал, рикӀин хизандин шадвал тӀалабзава. Вири хъсан я, вири къенин юкъуз, шукур. Видади, акӀ ятӀа чна кьил кутан жи ихтилатдик. Видади муаллим, заз сад лагьана къвада, сад лагьай суал гуз кӀанзава квез, и къал алай суал я. Заз чириз кӀанзава куь фикир, лезги мани вуч я? Лезги чӀал лугьузвай мани яни, тахьайтӀа лезги манидиз вичин рехъ авани, куьне гьикӀ фикирзава? Лезги мани, лезги аватӀа, гьар са лезгидиз вичин манини хьана кӀанзава, вичин чӀални хьана кӀанзава, вичин. Аллагьди берекат ганвайди гьар са миллетдиз, гьар са нациядиз. ГьакӀ хьайила мани обязательно. Сад лагьай мани за лугьузвайди хьи, бязи вахтара дидейри, абуру, аял шехьдамаз, гьарайдамаз, аял шехьда нервы жезва, вуч жезва. За лугьузва хьи, дуьньяда лугьурла хъсан аваз, музыка, аялдин ван чи шехьин вич, има вич, им мани. Жедмаз, гьа манидилай гьаз къачудмаз, гьа инсанди, уже инсанри вирида чпиз кӀанзава, уже чпиз амзава. РикӀиз сабур гуз хьи, гьа ван чӀала. Гьар са ван уже музыкадал къвезвай шей. Гила лезги мани вуч хьана, лезги чӀал лугьузвай мани хьанани тахьайтӀа, лезгинкадин рекье авай манияр хьанани тахьайтӀа, лезги манидиз вичин рехъ авани, вичин стиль авани, вичин такт авани, вуч ава? Лезги мани са чӀалай чир жезва, флан мани лезги мани лагьана, икӀ лагьана чир жезва чаз. Лезги мани музыкант туштӀани, сад са касди ам ятӀани, цуьн жуваз, ваз, исятда гьар сад яб гудамаз музыкадикай понятие авачтӀани, лугьуз хьана, им туьрквери музыка, им Россиядин, им Индистандин музыка я. ГьакӀ хьайила музыкади вичи халкь лезги вич амун кӀанзава. Яб гун кӀанзава музыкадилай жа халкь чир хьана кӀанзава. ГьакӀ хьайила авайди, лезгийриз вичин лад авайди, вичин. За гьам хабар кьазма, гьи, гьам лад хьана кӀанзава. За, месела, чун лезгийриз манияр авазва хьи, Дагъустан халкьари, Кавказ халкьари манийриз мукьвал я, лезгийриз манияр авазва хьи, Азербайжан халкьдин манийриз мукьвал я. Гила гьаман лезги мани, иман лезги мани ятӀа, ибурун арада тафаватни авазва. Ибур гьикӀ жезва? Тафават за лугьуда чи, за лугьуда хьи, чна лезги манияр кхьидайла вахтунда, чна лезги музыка, чаз тарс гайи муаллимар авайди я, чна тарс къачурди я. Сейфуллагь Керимов, Асеф Меман, Мегьамед Гьуьсейнов, Умар Аюбов, ибур чи аял чӀавалай за абурай тарсар къачурди я. Лезгийрин музыкадин чин лад чирун патахъай. Гьана чна музыкаяр кхьена ракъурмаз, чаз абуру радиошанада худсовет авайди, ана кьабулзавайди, ана маса халкьариз ухшар лад мани кьабулзавайди тушир. ГьакӀ хьайила обязательно лезги лад хьана кӀанзава. Авай лезги лад музыкадин главное я. Кьилинди я. Кьилинди я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чун музыкадин сикӀагъан ягъалмиш жезва. Маса музыка кьабулзавач чна фад. Вучиз лугьун ма, гьакӀ са цлал къван вегьей чна инсан, къван акъваздани цлал? А? Азалуди акъвазва. Пара вегьена хьун. Гьа точкани язва къван, жи вегьиз, вегьиз, вегьиз точка гьа. Авахьна, авахьна руг лапна акъвазва. ГьакӀ хьайила халкь, лезги халкь вуч я, лезги халкьдини хъвазва радио, музыка, маса. Гьиндистан мани, Гьиндистан мани, фарс. Телевизор гьама, куьчедиз акъатзава, телефонар акъатна исятда, шукур Аллагь, гьар са шей гул я. Телефон, телевизор тамашзамач, телефонда вири ава. ГьакӀ хьайила мел-мехъерикни физмаз, рикӀе гьадай регьят музыка лугьуз, регьят я, гьама къачуна жемятди гьакӀ кьабулзава. ГьакӀ хьайила чна алахъна кӀанзава, хвена кӀанзава, чаз жи музыкадиз авайди, еке дугулар авайди, жи халкь музыкадиз. Дагъустанда вичин отец дагестанской музыки гьисабзава, буба гьисабзавайди жи Готфрид Гасанов, месела. Адан музыкайриз гьихьтин класс, гьихьтин абур халкь са чина кӀанзавач. Ибур авай, ибур агакьарна кӀанзава, ихтилат хьанва. Ихтилат гьадакай, Готфрид Гасановакай фейила, за лугьун ихьтин са суал гумаз ридадна. Аку Готфрид Гасанов, гьатна цуьн тӀвар кьуна Сейфуллагь Керимов, Амар Эюбов, Асеф Мегьман, Мегьамед Гьуьсейнов. Цуьн къугъваш кӀан цуьне? Къугъваш кӀан. Ава, за лично жуваз рехъ хъая абурукай зун Дагъустандиз, халкьдиз рехъ заз гуд я, ашукь. И за хцебай ксари тӀварар сад амач. Амач, за амач ибурукай рахазвач. Амач. Эгер къе уьмуьрзавай ва жи музыка вилик тухузвай, идалай ахпа къвезвай ксари тӀварар яхъ кӀан цуьне. Са кьве-пуд касди, са касди, кьве касди. Вужар амач чаз. Ибурулай ахпа. За мад гьалгьун хьи, Готфрид Гасанов, Сейфуллагь Керимов, Амар Эюбов, Асеф Мегьман, Лап Падишагь Кеберов, Мегьамед Гьуьсейнов, гила цӀуд-цӀинаг авач кьван. А вахтунда гьахьтин вири авай, кӀвалах чна гьабуруз яб гузвай тир. Гьадалай сура хьиз атана, совет вахтарикай хьана чун. За жуван ансамбль я лахти, 1964 лагьай йисуз ансамбль я за. За ансамбль ийидмаз, ансамблдиз музыка тадмаз, арадал мани гъидмаз за фикирна. Вуч мани, халкь манияр авазвай чаз. Халкь манийриз цӀийи нефес гана, ибураз акъудиз жезва. Дад Мегьамед Гьуьсейнов тӀвар лугьуз жезвач, яни? Мегьамед Гьуьсейнов ахпа. Ава, гьанз къвезва ман за. Гьанз къвез тахьайтӀа, прямо тӀвар лугьуз жезвач. Ва, ва, ва. Ва, яб гузва чна. Вахт авазва чаз. Вахт, сагъ вахт авазва. Ава, композиторар, чна башламишна ансамбль ийидалай кьулухъ. Чна кьил кутуна, ансамбль чна кьил кутуна, чна кӀвалах башламишна. Четинди, чаз и чӀал хкин патакай, чна музыкадин колорит дегишарна даже. Чна мехъерик фена, прямо идалай вилик ягъазва музыка, гармонди, къуша, ама, ципӀар я, музыка, ихьтин музыка авайди чаз. За эстрада вини хьи, гьа эстрадный инструментри галаз чӀал хкин патакай ама. И кьилни кьуна, ада гьа кӀвалахди, чахъ ансамбль кӀватӀна за эстрадный. Жемят гьа музыка агакьарун патакай пара рекьер ава, четинвилер ава. Гьабур агакьарна, арада за кьатӀайдалай кьулухъ за манияр кхьена, манияр кхьиз за, икӀ лагьана за, Ашукь Нусрет авай чи къунши хуьруьнви, чӀехи Ашукь Нусрет я. Гьада галаз зун аял чӀавалай гастролра хьайиди я, кларнет гваз, Дагъустан, Азербайжан, вири районра. Гьана за жува гьар са шей, музыкадин гуьзелликар гьана Ашукь Нусретаз чирай. Аярвиле. Аярвиле. Аярвиле гьадаз чирна. Гьа, ахпа чна и музыка кхьидалай сура хьиз за манияр кхьена, же халкьдик агакьарай вахтунда жегьил композиторар чи арадиз атана. Пара атана. Ана Дагъустанда Къагьриман Ибрагьимов акъатна. Ина Фаикь Къардашев. Ну, гьакӀ гила са зур манияр гила маса къачуз дегишариз, азербайжан мани переводиз, и са абур ава, актарни пара ава. Ну, гьабурун сарада кӀвалахна гижли, виридани хъсан виликни фена. Гила са суал хьун кӀанзава заз. Зун рикӀел алама, ансамбль куьне цӀийиз туькӀуьрнавай чӀавар, алатай 100 йисарин эхирар. Гьа береда авайди Шагьнабат, Шагьдагъ, Къайи булах, Кард, Лезги авазар, ибур чи патав авайбур. А пата Ким, Аякам, Штул, ахпа низда Бакуда Варз лагьай йифиз, Сумгаитда Силиби, и вири ансамблар и са девирда арадиз атана, ва гьа девирда чи мани хкаж хьана, гьа девирда чаз хъсан манияр атана, ахпа низда садни кӀанз вири уьлуькъай хьиз хьана. Вуч икӀ хьана? Вуч лагьайтӀа, ансамблар чна гьакъисагъбур дуьз я, арадиз атана. Арадиз тунин себеб чна, за лагьана хьи, 1964 лагьай йисуз ансамбль я. Ахпа ансамблар авач. Ансамбль чалай сура 3-4 йис ахпа акъатна ансамблар, кӀватӀа хьи, халкьдин музыка хъсан кьабулна, лезги музыка жи. КӀанзава-кӀанзава уже мехъерик, вирида дяве са хъсан ансамбль. ГьакӀ хьайила ахьтин жемятдин, халкьдихъ галаз отношение чпин кӀвалах, музыка тухун патал ансамблар ийиз мажбур тир. Мажбур тир, хьана, хьана. И ансамблар вири гьа девирда хьана, ансамблар хьайила, гила жезмач, за гьам хабар кьазва. Гила вуч жезмач? Вуч лагьайтӀа ансамбль чна вири вахтунда, чна ваз лугьун хьи, Союз вахтунда ихьтин са ам авачир, дружество, хьи чна фестивалар эвердайди. Фестивалдиз эвердамаз, гьар районда са ансамбль фестивалдиз жезва, эвердай чна. Гьа вахтунда ибур обязательно а райондин музыкантри чпи уже чпиз уже эверна, чеб къалурун патакай ансамбль хьиз чпи мани. Районда чӀехибур чеб къалурун патал ансамблдиз куьмекар гузва. Ансамблдиз куьмек гузва, гьам музыкантрин чпи чеб къалурун патакай уже Флан чкадиз даватна чеб, эверим гана чпиз. Эверим гайи чкадиз фин патакай вуна, исятда ваз эвериз мер мехъерик, флан чкадиз. Вуна фин патакай вучна гана, жими са 100 манат пул гьазурна гана, сураниз рахада, алукь пек затӀ фена гана. И ансамблдиз дават чка хьана кӀанзава хьи, ансамбл фена вичин къалурин. Гьа вахтунда чна фестивалра, Къусар КцӀара вичи паркуна чӀехи фестиваль фейиди я. Садни зун рикӀел алама, куьне сад чӀавара, уьзуьр кӀанда, за ви гаф атӀана, са арада Бакуда Польша мани фестиваль хьана, куьне гьана иштиракна завай хьайитӀа. Гьа, ам вуч фестиваль тир? Польшадин манияр тир лагьана кӀанзава тахьайтӀа, адан тӀвар Польша мани фестиваль вучиз тир? Польша чпин ам тир, дружественный, ана Польшадин манияр тир лагьана кӀанзава, польский манияр. Куьне гьабур Польшадин манияр лагьана? Польшадин манияр, русчал переводна, азербайжандал амна общий фестиваль. Вирида гьикӀ амзава, гьабур мани музыка, гьабурун чӀал амна, гьабурун бестекар музыка. А куь манияр вилик физ, ам ансамблар жезамач, жергъал алаз гьабурни завай хьайитӀа. Бес ансамблдиз эвер гана чна, эвер чна, зугъанна чна Шарвили фестиваль хьана, ана Магьачкъалада чӀехи, уьруьд къуз фестиваль хьана. Зун рикӀел алама. Лезгистанда авазва фестиваль тир. ГьакӀ жегьила ихьтин фестиваль вуч тир, гьа КцӀара чна шумуд фестиваль эвер. Дербентда фестиваль хьана. Исятда ансамбль ава. Ни хабар кьаз исятда, 45 йис жезва, 43 йис жезва. Ансамбль за гьа югъ, къенин югъ же, 20 йис, 30 йис хьиз сада югъ за вегьин хъийизвач, югъ за даватиз ша. Ава, чна концертар гузва фена военный частара, абуру им жами чун халкь коллектив тӀвар хъчун, чна халкь коллектив тӀвар чи республикадин гана чаз гьа вахтунда фестивалар хьана чун. Кьвед лагьай халкьдин яратмишунрин фестиваль чна лауреатар хьана чун, абурун чӀехи фестивалар авайди. Видад муаллим, заз чиз хьи, куь ансамблди сифте камар, ансамблди ва жува сифте камар ашукь Нусретахъ галаз, ашукь Нусретан Самур тӀвар алай ансамблдихъ галаз вегьенва сифте камар. Заз кӀанда са тӀимил кьван ашукь Нусретакай ихтилатар чаз. Ашукь Нусретакай, ашукь Нусрет чи къунши хуьряй я. Ашукь Нусретан манияр, ада кхьизвай манияр, чна лугьуда хьи, гьакӀа ашукь кхьизва, чӀехи композитордин манияр хьиз. Тир адан манияр. Вучиз лагьайтӀа ада вичин манияр вичин чуьнгуьрдал тамамиз тежез акуна, эхир фикириз за галаз шумуд сефер икӀ ихтилат хьана, лагьана хьи, яд лагьана, и мани чуьнгуьрдал агакьай жезвач. Вуч фикир, вуч фикир, эхир яргъи инструмент занда, чуьнгуьр къвехтава, гьадалай яра чуьнгуьрдилай пара ава. Гьа, ахтава, гьада хьана сура, гьа инструмент, тӀвар эцигна сура вуч, вуч, тар туш, саз туш, тара саз хьайила, гьа инструмент. Ада манияр пара халкьдин рикӀин къене хабар гудай манияр я. Ада ашукь Нусретан мани ван тахьай кӀвал тежен дуьньяда лезги кӀвал. Куь ансамблдин сифте гьа маниярни вири завай хьайитӀа, парабур ашукь Нусретан манияр тир. Ашукь Нусретан гададин манияр лугьуз тир ансамблдин цуь. Ашукь Нусретан гада сад лагьай кӀвалахай Шагьнезара. ГьакӀ хьайила ахьтин инсан гьи адак вердиш жеда, гьа ван къвезвай вилериз, ван къвезвай вилериз аквазвайдаз пара ам жеда, ма гьевес жеда. Гила и пара гьада музыкаяр, тахьайтӀа халкьди музыка пара кьабулнавай тир. Видад муаллим, Ихтилат ачухрикай фейила, заз мад са ихьтин суал гуз кӀанзава квез. Ашукь Абдул, ашукь Ширин, ашукь Нуьсрет. Гила цуьгъ чна авач кван? Ава, адалай сура хьизда, гьабур манияр тамамарзавайбур хьана. Чпин мани авач. Исятда ашукьриз чпин манияр авайбур авач, яни? Авач, ава, Невзат акъатна, не чи Къусарда, Адил ава. Ашукь Адил. Адил вичин манияр ава, вичин манияр кхьена пара. Адил ашукьвализ цӀийиз кьил кутуна завай. ЦӀийиз кьил кутуна, са кьве йис я уже. Ну, вичин манияр кхьизва. Бес ашукь Шемшир гьикӀ я? Ашукь Шемширани тӀимил чи вичин манияр ава. Хъсан я пара. Къенин къад девирдиз за лугьуда хьи, чаз ихьтин ашукьар ава, авач лугьуз, авач чкуна, мадни пара хьурай, абуруз чӀехи агалкьунар хьурай. Са шейни за хабар кьан кван цава. АватӀа ашукь Абдуллагьан, ашукь Нуьсретан, ашукь Ширинан девирда лап а телевизорар авачир. Авайди телевизорар, са канал тирвайди, гьакьван абур телевизордиз акъатзавачир. Ахпа интернет авачир, икьван YouTube каналар, мици каналар, масабур, инстаграмар, фейсбукар авай тушир. Гьа чӀавуз гьа ашукь Абдул, ашукь Нуьсрет, ашукь Ширин халкьдин арада пара машгьур тир, къенин чна тӀвар кьур мици ашукьрилай. Вучиз икӀ я? Вучиз лагьайтӀа а вахтунда ашукьар чеб ягъана чунгур, къамал, вичин хуьрера къвезвайди. Вичин хуьруьз акъатна куьнягь рекье кузвайди, фу хуьрера, яд къулара чпин, аквазва хьи чпин югъ нянихъ хьана, чкадал фин, кӀвализ атана, кӀвале атана ваз мани ягъазва. Ви кӀватӀна хуьруьнбур, билет хьана, пул гвач, ацукьна гьабур рикӀ шадарна гьабуруз. Мани агакьарзава. Мани агакьарзава. Гьа чкана халкьдиз абур пара ани хьи. Чпин нуфуз чпи къазанмиш. Гила са суал гун кӀанзава ваз. Чаз дишегьли ашукьар авач, вири ашукьар чи итимар я. Анжах чаз дишегьли манидарар авазва. За ваз са суал гун кӀан. И манидар ансамблда дишегьлиди ван вине яни тахьайтӀа итимди ван вине я? ТахьайтӀа са тафаватни авачни? Ва заз чиз гуьре, итим манидиз ва дишегьли манидиз ухшар я. Чи историяда гьакӀ хьана, чи тарихда. Вучиз лагьайтӀа дишегьли нежный, итимди маса кӀвалахни жеда, дишегьлиди ван гьамиша гьар са вахтунда ширин я, халкьдикай гьар сад лагьай аял жал дишегьлидин вичин лайлай, уже вич мани лагьай чӀал я. Уже гьа рикӀе гьам гьатзава. Гьар са вахтунда дишегьлидин. Акид маса суал гун кӀанзава ваз. Чаз дишегьли манидаррикай Рагьмат Гьажиева, Дуьрия Рагьимова, Суьлгьия Гьажиева, цуьк къугъвач кьван? Ну, абур чи совет вахтунда чӀехи. ЧӀехи манидарар, зун рази я. Манидарар я. Ибур чпин жем лезги музыкадиз, манидиз чпин кӀунчӀ ягъанай инсанар я. Гила ибурулай кьулухъ вужар къвезва, вужар ама чаз? Вужар ама чаз, вужар къвезва чаз? Видади муаллим, Са суал муха гузва ваз. КӀевер тваз ваз ава, яни? Ава, я. Дагъустанда Азербайжанда как Чун са халкь я, я стха. Я халкь я, я, за и музыка лагьайла, за Дагъустанда чараз, Азербайжанда чараз кьаз туш. За чун са халкь я. За ваз акваз хьи, гьа патар кьаз, за ваз и патар кьаз, за са халкьдиз хьиз тамашаз, са музыкадиз хьиз тамашаз. Белки вуна чара ятӀа жи музыка. Нек фикирзава. Халкь сад я, музыка сад я, Дагъустанда совет вахтунда зун тахьай хуьр авач, вири чкайра хьана, вири чкайра, виридан хуш кьабулна, и сад я, музыка сад я, са къарагъин. Акила, вуна лагьана хьи, музыкада, манида дишегьлидин ван ширин я лагьана, хъсан я лагьана. Анжах чаз хъсан итимри ванар авайди, хъсан, за ваз лугьун абур тӀварар затӀ. Ражаб Сафаров, Айдунбек Камилов, Тарлан Мамедов. Цуьгъ гила жуван гъваш. Даниял Гъазиев. Умар, мани язва. Итимри, гадайри. Элман ши Къусар. Адил, Сархан, Бахтияр. Лап хъсан. Гила са ихьтин аман гун кӀанзава, суал гун кӀанзава. Чаз са чӀавара завай хьайитӀа халкьдиз хор хьанвай. Хордал манияр лагьанвайди ибур, мехъерик ацукьайбурдани, гьа, пекер хьайи манидин тикрар белендерни хордал лугьуз жеда ман. Гила чаз хор амач. Хор лугьузвайбур тӀимил гьалтзава. ТӀимил гьалтзава. Вучиз акӀ хьанва? Хор вообще вуч я халкь манидин патал? Вавай хьайитӀа. Хор главный хор я, вучиз лагьайтӀа хорда, ади мектебда аялри, ну, са аял мани лагь лагьайтӀа, адавай регъуьла, адавай амма вичин мани вич къалуриз жедач. На вахтунда кӀватӀзава аялар вири. Гьа аялрихъ галаз хор, хор пара музыкадиз виридалайни герек жеда. И хордин мектеб, хорда. Хуьр хъувуртӀа хъсан тушни хордин мектеб жеда. Я, сад лагьайди за сифте кӀвалахдамаз культура, хуьруьн культурадин кӀвале. За 30 аял кайбар хор. Хуьре. Хуьре 30 аял кӀватӀна, гьабуру хор создаватьна, ана чи лезги манияр, даже азербайжан манияр. Вири 30 аял Кусарин чӀехи стадиондиз гъана, гьана чӀехи концертар гайиди. Хордин концерт. Хордин концерт. Пара хуш кьабулай жемятди. ГьакӀ хьайила хуьре, къунши хуьре, ГитӀиш хуьре аяларни галаз. Акьван артистар жа, хор ила акъатзава хьи, хорди же аялдиз вичин ванци къалурдай, рехъ вичи вич къалурдай чка. Спортсмен фена залда вичи вич къалурдай хьи, за аялдин вич, гьа хорди вичи вич къалурзамаз аялдиз регьятвал къвезва. Редад муаллим, са шейни за хабар кьан. Куьне манияр кхьизва, заз чизва куь хейлин манияр Дагъустандин радио телекомпаниядани фондунани авазва. Ахпа куьне гьанабур къейдатдани ракъурна авазва. Ахпа куь манияр халкь арадани пара популяр хьана манияр авазва. Ахпа гилани куь исятдани кхьизва куь карда. Завай хьайитӀа, пуд йисалай кьулухъ куь ансамблдин 40 йис тамам я. 30 йисан юбилей чна Бакуда авур тир. Пуд йисалай кьулухъ 40 йис жезвай я. Яни ки куь ансамбл гьа къалда, къенин къалда амазма, ансамбл куьне хвенва, заз чизва им куь агалкьун я, еке кӀвалах я. Ахпа заз гила ихьтин са суал гуз кӀанзава. Куьне и манияр кхьидай береда, и манида кьилинди гафар яни, тахьайтӀа макьам яни? Зал кьведни кьилинди я. Кьведни. Ну, гаф. Заз композиторар чизва, гаф галачиз макьам кхьизва, ахпа гафар ягъазва. А композиторар ваз гаф кӀелна, ахпа гьадаз макьам кхьизва. Куьне гьикӀ ийизва? Залдики макьам вич мезвачир пагьливан я. А гафар хьайила хьтин уже мезвай пагьливан я. Кьведни санал жезвай пагьливан. Чаз кӀанзава хьи мезвай пагьливан, маса мезвачир пагьливан. Гафни макьамни санал хьайила хьтин халкьдиз, гьар садаз регьятвал гваз, за гьакӀ. Ахпани хьизда, демели, и жи интернетра чӀехи еке дискуссия физва и лезги макьамрин, и ладдин абурун патакай. Ина са Илгьам Гьажимурадов ава, Банда. Гьада лугьузва хьи, лезги манияр лугьузва, ви лезгинкадин ладдин винел хьана кӀанзава. Ахпа чаз лезгинкадин винел, ладдин винел алачир пара манияр ава, гьатта халкь манияр лугьузва ахьтин чаз. Куьне фикирзава. Гьахьтин манияр чаз ихьтинбурни, гьахьтинбурни хьана кӀанзавани, тахьайтӀа вири гьа ладдин винел хьана кӀанзавани? Авар манияр хьиз, адаргир манияр хьиз, абур вири гьа са ладдин винел алайди. Чун гьакӀ яни, тахьайтӀа чун тафават авани, чун маса жуьре яни? Куьне фикирзава. Вот дуьз лугьузва. Ни дуьз лугьузва? Гьа лезгинкадал фини кӀвалахда зунни гьада зам я. Вун гьадан патав ава? Гьадан патав ава. Вучиз лагьайтӀа, макьам жи лезгинкади, жи Кавказда ина лезгинка гьи мел-мехъерик хьайитӀа, гьи межлисда, гьи шадвилик хьайитӀани ава. Мани лугьузна вири физва чи положениеда. Эхирда жи са вучдани агакьзавач. Обязательно лезгинка хьана кӀанзава хьи, жув гьанал бушарна, жи лугьузва хьи, гьа, не гила зун тамам хьана гъилерна. ГьакӀ хьайила хтан сифтедилай гьадал гьа лезгинкадал гъилерна лапни са фикир, за гьакӀ фикир. Им кьуьлеринкай. Бес яб гузвай манияр? Яб гудай манияр, гьа лезгинкадин мани пара чаз. Аваз я. Аваз, аваз, вучиз? Не только гила ашукь музыка лезгинкадал фидач хьи. Фидач. Гила айса, гила гьада вичин чка ава. Ашукь хкадардан гила чи? Гьада вичин чка ава. Чаз жи абур фольклор ава, перзидаяр, ме абур ава, гьа манидив физва. Ибур вичин рехъ ава. Чаз манидив физва ишелар ава. Ишелар ава, манидив физва ишелар. Ава, ава, пара ава, пара ава, чи тарих пара ава чи. Лезгинкадиз зам гайитӀа лап пара хъсан жеда. Кам вегьеда. Чи лезгинкадиз чка пара гана кӀанзава, амма манияр аваз хьана кӀанзава кьулухъ галаз. Аваз хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа къе чаз кваз хьи чи республикада, Азербайжанда, Къарабагъда чна чӀехи Волгограддиз жагъ ам фенва. Гъалибвал къачунла. Гъалибвал къачунла, айза. Гъалибвал къачунла, зезет, абуру мани яб гузва. Вири гьа чи лезгинкадин винел. Лезгинкадал жезва кваз хьи жи халкьди. ЧӀал азербайжан чӀал ятӀани, чӀал лезги мани. Вучиз ван жеда, жи инда женгина ван жеда маниди. Женг маниди жи лезгинкада кьазва. Гьавурда кьуна, Видад муаллим. Са суални хгунзава, Видад муаллим. Чи Алам журналда са чӀавара Римма Гьажимурадовади са макъала кхьена, а береда 90 йисан юбилейдиз мукьва тийизвай хьайитӀа, адак кхьена ракъурна чаз, чна ам гана. А макъалада Шагьдагъ ансамбл, вун ада Демис Русуса галаз гекъигарнавай. Кьилиз акъудиз хьанани цавай ама? Демис Русусан къастар. Кьилиз акъудиз гила ама завал гьуьждеш ама халкь лугьузвай гаф я, чна Шагьваждидовал гьар са вахтунда кӀвалахнава, мадни кӀвалахзава. Ну, четинвилер ава, вучиз лагьайтӀа четинвал ам я хьи. Лагь, лагь, четинвилерикай лагь. А? Лагь я четинвилерикай. Четинвал, мел-мехъер, концерт вич кьиле тухун регьят я. Ансамблда вад кас веви. Гьам хуьн вурда четин. Сад галаз рекье гун. Гьам рекье тухун, вад кас галаз и кӀвалах арадиз акъудун, им вурда четин. Ам вирина четин кӀвалах я. Сад залудики, са бязи гьизатан чи музыкантри лугьудин чна, гьикӀ лугьун, манидарри. Чпи тарифдики чна мел, чун флан мехъерик, чун мехъерик, мехъерик, мехъер тайифарда. Гьа, чи республикада, Азербайжандани. Жи манидара мехъерин адаз авай. Мехъериз, адаз мехъерилай винел хкажзавач чи республикадан физик исят тойлар кралы, вуч. За лугьуз чи тойлар кралы, той ийизвайди, мехъер ийизвай кас вичи. Вичин эвлад, бала чӀехи хьана, 25 йис зегьмет чӀугуна, вичин гьар шей гьазурна, вичиз кӀани инсанриз эверна мехъер ийизвайди. А мехъерин чӀехидан, сагьибдин хатурда гьакӀа са Тар ягъатӀани, чунгур ягъатӀани, капар ягъатӀани, гьада хтӀунзавай кьилерни хъфизвай чӀавахъ. За лугьузвай кӀан музыкантриз хьи, ваз куьне са шей ая, куьне билет гана, куьне концерт создаватьда куьн. Куьн алай чка къалурна гьадан дамахда ава. Чна са ихьтин са меслят ийин кван. Эгер и чи и манияр вилик тухун патакай чна авур ихтилатрикай къачуз хьи, са лезги манидин фестиваль туькӀуьрайтӀа, гьикӀ аквазва квез, гьикӀ лугьузва куьне? Лап чкадал лагьана, дуьз я, фестиваль обязательно хьана кӀанзава, вири шимал буьргени чи, ина, Дагъустандин кӀеви я. Эверни фестиваль авуна кӀанзава виридаз хьи санал, хъсан фестиваль хьайидал ансамблар арадал акъат хъийида. Иди са шейни хабар кьан кӀанзава. И фестиваль чавай КцӀара тухуз жедани? КцӀара тухвайди лап хъсан я. Мад Бакудиз четин жеда. Бакуда тухвайди. И фестиваль тухун патал чаз вучна кӀанзава, вуч авуна кӀанзава, вуна гьихьтин меслятар гуз жеда? Фестиваль авун патакай сад лагьайди чи отдел культуры я, за процесс культуры хьана, за гьамани хьана, гьамани культурадиз рикӀ хьана инсан я. Меслятни гьадал эвер гана вири ансамблри са къуз. Ладно, жюри ацукьна, гьарда чи манияр чи, сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр ам гумаз. Има и халкь манидин фестиваль хьана кӀанзавани тахьайтӀа, эстрада мани фестиваль хьана кӀанзавани тахьайтӀа, има лугьузвайбурунди хьана кӀанзавани, ягъазвай устӀаррин хьана кӀанзавани, ина вуч хьана кӀанзава, гьихьтин номинацияр хьана кӀанзава? Гьада къене вири ава, ма гьана гьам музыкантри ягъунва, лугьунва, ансамблрин чпин кӀвалахни ава. Вири гьана фестиваль вичи къалурзава ма гьада. Главный тир ансамблри вирида чпин выступленияр, чпин абур, макьамар, лугьузвай мани гьана тамамарна кӀанзава. И программа туькӀуьрни ихтилат гьикӀ жеда цавай, хивез къачуз жедани жуван? Вучиз лагьайтӀа чна и кӀвалах авунвайди, шумуд чкада авайди. За кил лугьузва ма. Эверна жува вири ансамблар санал дяветна, эвер гана виридаз кьиле тухванвайди. Пара хъсан эффект хьайиди, мадни ма. Завай хьайитӀа хъсан ихтилат я, гила чаз, завай хьайитӀа, спонсорни герек къведа завай хьайитӀа, тушни? Спонсор ийиз кӀанди спонсорда хъвай хьайитӀа кӀана. Куьмекиз кӀанди хьайитӀа. Куьмек, сухана вири са шейэр хъван куьмек я ма чӀехи. ТахьайтӀа жуван гуьжуьнал вуч аватӀа авурдан жеда. ТахьайтӀани жеда, спонсор за жува хиве кьада, вуч я, кӀватӀна вири. Аппаратура, гьар шей за жува обеспечитьда, чкадал гьар са шей вири фестиваль. Идалай вилик чна авурди кӀвалахар пара мадни жегьил авай кӀвалах я. Уже гилан жегьилриз им акунач, вуч лагьайтӀа чизвач фестиваль. Лугьунриз регьят я, 25 йис, 30 йис алатнидалай. Зарафат кӀвалах туш. Им са еке уьмуьр я. Пагьливан цӀумиз, пагьливан чизвай. Пагьливан, жи кьве пагьливан девир фена алатзава, чун рахазва кина культура хьана, чи абур. Им авуна кӀанзава хьи, жи вилез аквадал хьана кӀанзава хьи, халкь неъ чна авуна, чна. Гила жегьилри чпи чеб къалурдайвал хьи, чаз икӀ шей авайди. Хъсан меслят я. Вилералди акуна кӀанзава, япаралди ван хьана кӀанзава, им тахьайтӀа жедач. Лап гьа халкь мани лугьузвай хьиз, вилералди акунани ваз, ваъ, я стха, ван хьана заз. Халкь мани гьама хьиз кӀан лагьанай, ма гьама. Завай хьайитӀа, Загьир муаллимдин рази жеда. Загьир муаллим чаз куьмекарни гуда. Гьар са вахтунда куьмек ганвайди я, мадни гузвайди я, мадни. Хъсан меслят я. Хъсан меслят я. Ша чна видалди назва ихьтин суални хтун кӀан. КьетӀенна лагьана хьи, лезги муаллимдиз вичин рехъ ава, вичин лад ава лагьана. Гзаф ихьтин суал гун. Лезги ладдал туьрк чӀалал са касди мани лугьузва. Гафар туьркеринди я, музыка лезги ладдал, лезги. Гила им лезгийрин мани жезвани, туьркерин мани жезвани? Туьркерилай алахъда амай чна. За лугьуз хьи, Туьркияда лезгияр гзаф. Я, хорошо. Лезги хуьрер ава. Туьрк тахьурай. Фарс чӀалал лугьузва сада, фарс гафарал. Анжах мани лезгинка я. Им фарс мани жезвани, лезги мани жезвани? Я лезгинкадал алайди, ибур вири лезгинка вич дуьньяда вирида кьабулна ма. Дуьньяда. Лезги мани жезва, лезги гъиле авач, хан цавада цикӀутуз. Фарс лезги, лезгинка вич лезги ма. Ташаккур. ИкӀ са суал хьанва заз, Видад муаллим. Эльза Ибрагьимова. Я. Лезги композитор яни, тушни? Эльза Ибрагьимова михьи лезги, лезгияни я, вични лезги я, лезги композитор я. Лезги А вич лезги тушни, чаз чизва? Лезги манияр кхьенвайди ава. Гьикьван кхьенва? Авазва, гьа, халкьдиз гуьзетай тамаша кьадар вичин агакьарна гьада. Заз кьве мани чизвайди кхьенва. Сад Шагьмир Мурадов гафариз кхьенва, садни Этибар СтӀуриди гафариз кхьенва. Кьве мани чиз заз Эльза Ибрагьимовади кхьена, лезги мани гафариз. Магьире Шириновади лагьанвайди. Лагьанва мани, зун рази я адаз. Ну, ада лезги композитор я, пара чпи лезги лагьана, азербайжанлийрин девлет сад я чи. Азербайжан чӀалал кхьенвайди. Девлет сад я лагьана, гьикӀ жезва девлет сад жезва? Азербайжанда лезгияр ава, Дагъустанда лезгияр ава. Чун кьве девлетда ава. Эльзадихъ галаз чун са девлетда авай. Эльза вич чӀехи бубаяр Ахцегьай атанва. Ахцегь исятда маса девлетдик ала. Эгер Эльза лезги композитор жезвани хьайитӀа, азербайжан композитор жезвани? Ида кхьена манириз килигайла. Азербайжан композитор ма. Бес ида лезги чӀалал кхьена мани я? Рашид Бейбутов вичи лагьана хьи, Узейр Гьажибейловалай ахпа атанвай ягана бестекар Эльза Ибрагьимова. Ахьтин чӀехи дуьнья шуьгьретда. Гьа, Узейр Гьажибеев патакай за суал гуз кӀанзава ваз. Узейр Гьажибееван стхадин тӀвар Жейгьун Дагъустани тир. Гьабурун эсер-несиларни вахтунда Шушадиз Дагъустанди Мацара хуьряй фенвайди лагьана ихтилат аваз. Гила гьадани, за авуртӀа куьгьне девирдин адан Аршин муаллимдиз яб акалайла, гьанани лезгинкадин мотивралай манияр авазва са хейлин. Гила гьамани лезги тир лугьузва. Анжах азербайжан музыкадин пуни эцигнавайбурукай музыкадин буба я. Гила им лезги композитор я лугьуз жедани, лугьуз жедачни? За лугьузва хьи, азербайжан лезги, азербайжан им чилин тӀвар азербайжан. Инал вири халкьар сад я, музыка сад я, чӀал сад я, ина. ГьикӀ сад я, талиш музыкани лезги музыка сад я? Ва лезгидини азербайжан гаф лугьузва. Азербайжан, Узейр Гьажибеев кӀвалах. Талишарни азербайжанлияр я, гьа? Талишарни азербайжандин вари. Ну, талишрин музыкани жи музыка яб гила эцигайла чара жезва ма. Жезва. Ухшарвални тӀимил ава, чарани я. Тат музыкадан чи чаравал ава. Чаравал ава. Ава. Ну, гьикӀ хьана бес азербайжан музыкани лезги музыка сад жезва? За ихьтин суални кьабул хъийизва ваз кван. Ваз и жи музыкадин, манийрин къенин гьалар гьикӀ аквазва? Ва и авай гьал са тӀимил кьван авайдалай хъсандин патахъай чна вуч авуртӀа хъсан, чна вуч авуна кӀанзава? Къенин юкъуз чаз агакьзава чи музыкантар, чи яратмишзавай, мани кхьизвай манидарар, композиторар. Ибур чаз санал кӀватӀ жедай са чкани авач ман чаз. Неужели чаз жедачни Аламдин или Самурдин, ибур вири са кӀватӀна са чка ихьтин телевидение чаз авач. Вацра са связьдин, вад вацралай кварталда са связьдин, исятда са кӀватӀ хьана вири са меслят, гьар чи гаф лагьана. И чна ийизвай ихтилат кьвед арада ава, са шумуд касди арада кӀватӀна чна арадал гъайитӀа хъсан жедай хьи. Хъсан меслят я. Хъсан меслят я, вучиз жеда. ГьакӀ чаз манидарар абур жеда, чаз композиторар жеда. Чи композитор исятда вучда чиз, жегьил композиторар акъатзава исятда. Гьич лезги мани патахъай, элкъвена регьятдихъ кӀелзава. Вуч ятӀа, регьят музыка, регьят гьина къачунвай мани я, къачун им зазни регьят я, вуч регьят. Са береда зи рикӀел алама, са рушан тӀвар кхьиз, Карина, Алина, Марина кхьиз, гьа са гафар текрар хъийиз, са манияр аватӀа. Са 100 мани авай хьи чаз рушан тӀварла манияр. Регьят манияр я ман. Хъсан я вун, аяр я вун. Дагъустанда азербайжан чӀалан манияр акъатна, хъсан са баллы яна чи къайдада авай музыка. Къачун прямой переводни чӀал, лезги чӀал яз музыка гьам. Гьа, са гьа суални хгунзава ваз. На и тамашзаваз гьа манияр гьакӀ авун, чӀал, лезги чӀал яз музыка, гьа музыка туна лугьуниз. ИкӀ тамашзава. За хъсан тамашзавач. Виридалай лазим авачир са гьам, гьам, гьам плагиат яни тахьайтӀа, гьам тахьайтӀа. Лугьузвайди гьа чӀалал, ва вири гьакӀ гила акъатна гила. Тамаш, ютубдиз тамашзава, Дагъустан мехъерин чи. Бес, да, да, бес Филипп Киркорован галаз гьахьтин манияр лугьузва хьи, туьрквери манияр, урус чӀал лугьузва хьи гьабуруни. Гьабуруни ийизва хьи кӀвалахар. Ийизвайди заказдалди са мани лугьун, амма мас чи. Садики. Са вахтар авайди Сергей Минаева модный ток манияр урус чӀал лугьузвай вирини. 90% перевод аваъ ман. Садики жуван мани, ахпа 10-20% маса халкь мани перевод кутазва арада. Амма мас, но кутура гьам музыка, гьа вариантда, гьа гуьзелликни чим гьа музыкада авач хьи. Ана къвезва космосда, ана къвезва ламрагь рабудаз гьа музыка. ГьакӀ кӀвалах хьи. Ам лагьанвайди лагьанвай вичин, ам агакьарна ман. На жуван чаз жи композитор, чи халкь манияр, гьикьван авачиз исятда ван тунвай манияр. АцӀанва халкь манияр, винел кӀвалах авуна кӀанзава. Винел кӀвалах гьикьван аяр, гьикьван гуьзел манияр. Чаз исятда акъваз жеман манидик. Манияр аваз гьикьван. Арада кьудай инсанар кӀвалахзаватӀа. Зун рикӀел алама, са арада куьне жи гьа къатканвай манияр цӀийи кьилел аранжировка хъувуна Шагьдагъдин ансамблдин тӀварцӀелай халгьай вахтар. Халкь манияр чна пара, Исмаилдин бераз загъадура, я манияр вири чна кӀвалахна гьа вахтунда. Аранжировка хъувуна акъудна. 86 лагьай йисариз. Чи манидиз гьам гьар са вахтунда вичин чка авайди. Вучиз лагьайтӀа чна 1966 лагьай йисуз Бакуда эверна чаз концертдиз. Бакуда концерт чна гудна бульварда ачухна, кисар югъ кисана, икӀ мижат концерт. Гьавадал. Гьавадал ачухна а вахтунда. Чна концерт гила сятни зуран жи программа тир. Программа тир жи. Халкь чун кьабулна, эвен сятди 4 эвен, чун ахъайдачир. Деминвай хьиз кӀанда абуруз чеб. Деминвай хьиз, гьа жи, 10 агъзурар инсан акъваз хьана, вирида чи музыкада. Ам гьа чи и кӀевиз вахтар тир, ма ансамбль. КӀевиз вахтар тир, са шей кӀевиз, чи жиддет чӀалан мани тир. Чун ансамбль пара популяр тир, да, гьа чӀавуз чун ансамбль пара популяр тир. Шагьдагъ тӀвар кьурла, вирида Шагьдагъ чизвай тир. Гила гьа популярвал амач, гила гьахьтин ансамбларни амач. Популярвал аматӀани, гьа популярвал амач, вучиз амачтӀа заз гьамани. Вучиз лагьайтӀа, белки вучиз жезватӀа. Ва, вучиз лагьайтӀа чун вири акьван музыкантар, гьа япони вири а синтезатор кьиле кутуна икӀна. Гьана акъатзава вири. ГьакӀ лагьайтӀа садни зи чӀугваз кӀанзамач. Гьа, гьада кӀанзава суал гун са. Са акид са медова. Гьа, са синтезатордал, са оркестрдин манияр лугьузва. На гьикӀ тамашдаз? Са акид са медова. За галани хьана, мел мехъерин хьайи чахъ галаз, кӀвалахар я. Зи чи зегьмет чӀугвазвай гада я, гьалал хьуй, чи шоу ада, чи музыкадан тахьайтӀа чи шоу гуьжлу я ада. Эгер за суал хьурай квез, гьада чи музыка вилик тухузвани, кьулухъ ягъазвани? Конечно, са шейни авачир чкада лезги тӀвар алатӀа, гьам вилик фейи хъсан я ман. Зун ватандай фидай чӀавуз, яргъара авай са шегьердиз, вун тир, буба, рекье турди, капӀ яна зи далуд. Чаз манидар авазва, абуруз лезги чӀалал мугъам лугьуз кӀанзава, лугьуз мугъам. ЧӀал лезги чӀал я, анжах мугъам лугьуз. Гъезелар я жи шаиррин. Эцигна мугъамдал лугьузва. Ни тамашадиз. Мугъам дуьньяда вирида авайди я мугъам. Но лагьана кӀанзава, ма лагьайтӀа лап хъсан. Гьам гьа мугъам вугъана лугьун ва сада хьи гьа къерехрал зимзе ами, Сад авазва мугъамдиз ухшар пародия. Сад авазва эсил мугъам. Эсил мугъам. Эсил мугъам лагьайтӀа хъсан, точно? Эсил мугъам лагьайтӀа, конечно, хъсан я. Лап хъсан, Видад муаллим. Идалай вилик куьре лезгияр ихьтин праздник авайди, куьгьне чи. Сувар. Са ихьтин сувар авайди хьи, ана дишегьли, дишегьли. Гьихьтин сувар тир, тӀвар вуч тир? ГьакӀ сувар авай, сувар. Михьивал, дишегьли михьивал лагьана ма. Гьа вахтунда тангал цӀай авуна, цӀаяди я ма. Гьаниз дишегьли, гьар шей дуьньядал дишегьлидилай, арадал къвезвай дишегьлидилай, дяве кьазвай дишегьлидилай, ам михьивал хьун патахъай гьа цӀус гьахьзавай тир лагьана дишегьли. Гьа дишегьли цӀус гьахьмаз ахьтин мугъам ягъаз хьана лезгияр вахтунин историядиз. Албаниядин. И кӀвалах мус хьана, гьина хьанайди? Албаниядин, Албания чӀалай. Чи адет историядин са версия ма. Гьа версияда гьим гьа цӀус гьахьиз хьиз, ида а музыка, мугъамда ида музыка аваз, ам кузва, ам гьисснавач ма. Пурмуй гьа цӀус гьахьна кӀана. Гьада и ам михьивал я. Гьар са гьаниз гьахьин патал лап михьи инсан хкяна, вични хьи, михьивал хьуй дуьньядал лагьана. Гьа и музыкадин гуьжлувал ам хьи мугъамдин. Гьа мугъамди, музыкадин фикир вири гьана аваз гьаниз цӀус гьахьиз хьана ма. Эгер мугъамди вичин гуьзели, вичин аярвал. Аярвал пара, мугъамди сабур. Дарманар сагъарзавайди, мани сагъарзавайди. Авайди, абур хьана кӀанда. Авай. Анжах, Видад муаллим, и куьне кьетӀен авур ихтилат заз сад лагьай сефер вахъ, хьи чаз ихьтин адет авай. Авай, авай. Зазни гьа вахтунда вахъ хьайиди, зи чӀехибур. Лап хъсан. Зи намусни эдеб камал хайи чилни ватан я зи, адан дере, тепе, дуьзен хайи мугни макан я зи. Дидедиз хуш, куьрпе хьиз са ама я. физ рикӀериз вири чӀалар, дидед чӀал хьиз хизандизни масан я зи. Асеф Мегьман, вуна хайи накъвадиз ви гьуьрмет ая, а накъвадал мичӀивилер, валлагь, рикӀиз дакӀан я зи. Видад муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь валай рази хьурай, са кӀвалахар вилик фирай, Аллагьди къисмет авуртӀа, мад сеферда чун ахкван хъийида, а вуна гайи теклиф патакай чна фикирда, кӀватӀна манидарар, тек квехъ галаз ваъ, кьуд-вад кас кӀватӀна, санал са ихтилатарда, меслятни хъийида чна, Аллагьди рагъ гайитӀа. Пара кьван сагърай, чаз агалкьунар, чаз эхирда жи гунугдиз килигзавайбуруз, жи Алам ТВ-дин килигзавайбуруз лугьуз кӀанзавай гафар мад акъула, идал чна жи ихтилат, къенин ихтилат куьтягьин. Зи пара кьван сагърай, къенин юкъуз мадни 10 йисалай алай ятӀани атана хабар кьазва, ихтилатар ийизва, ихьтин кӀегьел рухваяр сад авазва, атана чкадал атана хабар кьуна, халкьдин культурадикай вучна кӀанзава, гьикӀна кӀанзава, меслятар гуз чӀехи, гьар са вахтунда лазим я, гьар са вад йисалай ваъ, гьар неделяда са сефер хьана кӀанзавай кӀвалах я. Мадни квез чӀехи агалкьунар хьуй, квез фикирар сагъ хьуй. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Пара кьван сагърай, играми килигзавайбур, къенин чи гунуг чна идалди акьалтӀарзава, чун квехъ галаз хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Еке хьанва вун къужахда, Шагьдагъдин бабадагъ, кьил цаварив агакьнавай, илчи я вун хуш йикъар, кьил цаварив агакьзавай, илчи я вун хуш йикъар. Бурса шегьер, Бурса шегьер, диде ватан, гуьзел шегьер. Бурса шегьер, Бурса шегьер, диде ватан, гуьзел шегьер. Бурса шегьер, лезги шегьер, вун кьегьалрин ватан я. Диде ватан, иер шегьер, вун булахрин макан я. Бурса шегьер, лезги шегьер, вун кьегьалрин ватан я. Диде ватан, иер шегьер, вун булахрин макан я. Хайи булах, гимиш чилер, гьар са чӀавуз ямаз-дамаз, кьуд пад къачун Аллагь гатфар, вилин нене гуьзгуь Шагьдагъ, кьуд пад къачун Аллагь гатфар, вилин нене гуьзгуь Шагьдагъ. Бурса шегьер, Бурса шегьер, диде ватан, гуьзел шегьер. Бурса шегьер, Бурса шегьер, диде ватан.